Nah kita kan menaikkan mesin kartu item so dari kardus dah. Nah yang mana kita butuhkan adalah koin dan kita masukkan di. Ayo kita langsung mulai aja. Itu kartunya cuman ada satu karena kartu ya, yang lainnya aku nggak tahu aku taruh di mana. Nah udah bunyi kayak itu berarti itu sudah masuk. Dan di sini ada botol aqua. Ini terlalu dekat ya, soalnya nggak bisa dijauhkan lagi. Sepertinya sudah jatuh nih. Kita dapat kartu ini di depannya. Di depannya. Nah, kalian jangan lupa subscribe, like, and comment. Kalian mau tahu cara bikinnya? Jadi botol aqua nanti kita pakai. Jadi botol aqua ini nanti kita kalian beli botol aqua. Di botol aquanya nanti kita taruh, kita lingkarin spidolnya, diukur gitu pakai spidol. Dan ini dipatahkan aja, dirobek gitu, digunting atau dipotong gitu lah ya. Kita tutup. Nah, dalamnya seperti ini. Terus seperti ini botolnya ini, dan di sininya ini ada kardus, dan ini ada kardus kecil. Tuh, ini kardus kecil. Itu kelihatan kartu. Nah, dan itu kartunya nanti pas kita putar dia jatuh ke bawah. Ini perbatasannya. Udah ya, kalian jangan lupa subscribe, like, and comment. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Bye.